Kubor Ketua Diocese Meja. Seiñ Khynroo Katholik Holy Trinity Parish Sutnga, East Genty Hills District Meghalaya, kala play perdaya ka annual sports meet jong Seiñ Jingiphuh turik uye jong arjar of Khynroo. Hapadeng ka jingkemen bat kemensim jingitali jong samla. La penjaj ya ka jingalang do advisor usamla Eman Singh Simply pada Finance Secretary Ambrosius Kempat. Ka jingalang kala sedang ka jing pengkup buram na ka social committee, bos ka jing duai bala yalam do Father Sambha kendait ban kerpat ya Jingiphuh belai halor ke Jingyalang. Ya kintin pedang sabha la ai da ke Vice President Jasmine Chermang kabala kren halor ke Jingdon kam jong ke Jingyateli ka Jingyalekai de ke mensim ke babaha bar ke Jingyesim benta jong ke samla. La penpo penpeng ya ke Jingyalang da ke Jingruai pedang sabha bala ai da ke Seiñ Khynroo balang Katholik mo keempat. Father Martin Shella Parish Priest Ulapan benapai ba yau spiritual youth director bat ke lady youth animator batmai jong ke Seiñ Khynroo Katholik Holy Trinity Parish Sutnga. Kijing shat baper na ke oratory balang Katholik Sutnga bat ki kena school ke Holy Trinity Secondary School Sutnga. Kilapan kemani ki pai ba da ki sab bakerpang jongki. Ia kan ke sports la play da u Dr. Nichwa nong tudu u balong u chief guest ha kan ke sungi. Haringkat ke Jingdon lang jong Usri Ronaldo kharku mu guest of honor. Kibala airo ye ke jingkren penslur ye ke samla deka banjur halor ke disiplin ke jinge trai lang bat ke jingkyu seprang lemba ke jingele kai sports. Kawai ni ki benta ki bakongsan hakani ke sengi sedang ke de ke jing penher ke lama jong ke Seiñ ke balong ke dak jong ke mensim jingele kai bus ke jingruai ke anthem jong ke Seiñ. Ki program hakani ke sengi ki kintubru ia ke jingye mare aspa meter hits bat ki wede ki jingye kai sports ki bala pensyong shit ya baro ki bawan pet kai hagabakut la ai ke word of thanks da ke assistant secretary Phibalari Shisha Sutnga ke bala penpau ke jing sengu ya baro ki bala shim benta ban pelong ya kani ke program ke job do yo itiam hone annual sport meet awa khatar dan Arwan jingkublay behe caki chairman secretary yang sport committee yang Parish yang tamju le yo ma Eman Singh nong penle yo ne program. Thank you so much to the president, vice president, secretary, and all the committee members. Yang Seiñ Khynroo Katholik Holy Trinity yang Parish Sutnga wada ipinga kini kala tuguan ini. War ikublaya yo Parish Priest yang ini. Kamla have discipline pe. Tekani ke sport untuk ke sport he kam ni he kut ka. Ke sport he ni to penyu ka to uhikai ke pi discipline pe he jing im yang pe. Teman da discipline ni nang chagi yang burami kui cekmat. Tadoi teh Jingiphuh. Chiro kwa meji su awa maya i Khynroo utaruta. Chiro kwa upau lo su nongda ku borwa pa ini yo ipundna. Ku borwa pa ini yo ipundna.
Hello.